¿Quién te habló? Isael solo.
la 38 el puerto San Blas. Que no sé allá por donde está Anis, por donde vive Anis. ¿El puerto de San Blas? ¿Dónde vive Anis? Por toda Lafayette. En esa antes de llegar a las 56. Aquí se llama Puerto Vallarta. Puerto Vallarta. No sé qué es el puerto de San Blas. Puerto San Blas que estaba allí en el banco y lo movieron allá para la 38. Ahí donde más lavan los carros, allá a un lado. Por ahí está. De lado los perros donde iba yo allí en la zona. Mañana, vamos a hacer mañana. Recoger la casa. Más, Que está todo ready. nomás, ¿Qué más quiero hacer? pues nomás vamos diciendo que sin más eso vamos a hacer.